Governu dasia aprezenta programa neen ba Parlamentu Nasionál. Tersa-feira semana ne'e, Parlamentu hahú halo debate ba programa nonu governu nian iha plenária Parlamentu Nasionál. Governu liuhusi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão aprezenta programa nonu governu nian hamutuk neen ne'ebé kompostu husi reafirma Estadu Direitu Demokrátiku, dezenvolve kapitál sosiál, infraestrutura, ekonomia, konsolida governasaun no programa ikus mak promove boa governasaun i kombate korrupsaun. Molok remata, Xefe Governu Xanana Gusmão hato'o agradesimentu ba distintu deputadu hotu ba sira-nia kolaborasaun no determinasaun atu debate no mellora ajenda estratéjika ba nonu governu konstitusionál. Portantu, partisipa iha diskusaun programa nonu governu nian iha loron dahuluk ne'e mak Primeiru Vise Xefe Governu Francisco Kalbuadi Lay, Segundu Vise Xefe Governu Mariano Assanami Sabino no membru governu hotu. Imela Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.